Бурнашева Акулина Гаврильевна кэпсииринэн аҕата, ол эбэтэр мин хос эһэм Брызгалов Гаврил Анисимович Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тараҕай нэһилиэгин олохтооҕо. Аҕа дойду сэриитигэр сааһыран баран 37 саастааҕар сайын 1943 сыллаахха ыҥырыллан барбыт. Хос эһэм сайын 1946 сыллаахха сэрииттэн саҥа эргиллэн кэлбит. Мин аны хаһан да сэрии буолбутугар баҕарабын. Бу эйэлээх олох иһин сырдык тыыннарын биэрбит хорсун буойуттарга эдэр көлүөнэ аатыттан барҕа махталбын тиэрдэбин. Өйдүүбүт, саныыбыт, киэн туттабыт.